my wedding. Go down to customs. Cool guys. It's the cops, the cops. And there's pasta. Gone through customs here. Look at that cool guy. That's Channel 7. This is Channel 9, recording live. That's their onboard luggage. And this is everyone. Ou te faatalofa atu i le mamalu o Samoa o lo o faafofoga mai ma outou silasila mai i le channel 99. Ia, o le aso lenei o lo o tuuvaa atu ai TMI a le Ekalesia Fitu Samoa Tutoatasi, ia, mai Samoa ma la outou silasila mai Samoa o lo o matou i ai i le malae vaalele, ia, o lo o i ai le susuga i le Taitai, ia, aemaise le aufaigaluega a Pastor Levi, ia, ma matou nei, ia, o le a faamavae ma susuga TMI. Ia, lea outou silasila mai nei, ia, susuga ia James, susuga ia Vena, ia, aemaise le susuga o le taitai toeaina lena ia Tuautu, le matou Matagaluega, ia, susuga ia Esau, ia, mai le afioaga o Solosolo, ia, aemaise le susuga lena ia Johnny, o ia le taitai malaga, ia, ma nisi o TMI, ia, le itu lea, ia, ia, o le faaumi lena, o le susuga lena, ia, ua galo, ia, ma Fetua o lo o i ai le isi itu, ia, i le TMI po o le Talavou mo Iesu totonu i Samoa. Ia, ou te iloa o le aso ananafi sa matou tau mai, na matou tau mai ai i le mai Niu Sila i le aso soifua le susuga i le Taitai Aoao ia Pastor Willie Papu, ma sa matagofie mea uma i le alofa o le Atua, taunuu manuia. Ia, o le ta o le 11 nei le taeao le aso 10 o no o February, ia, 2010, o le a tuuvaa atu ai latou mo Samoa. 3 vaiaso sa latou i ai nei. Sorry. Ia, oh, sorry, sorry. Ma faatoa faalavelave toeitiiti o fasia loa ma le tamaloa le la, ia, i le suafa o Iesu. Ia, pau le se tala i lenei taimi, tala otooto, ia, mai le tatou mafutaga. Lau susuga Vena, faamolemole pe se i talanoa susuga ia Vena, o le a sou mea aoga sa maua i lenei malaga? E faafetai lava mo le avanoa, Pastor. Ia, e tele le taua o lenei avanoa ua mafai ona maua, ia, e asiasi mai ai foi ma tatou mafuta faatasi ai foi, e le gata foi o le fiafia le agaga ua mafuta ai foi ma le aufaigaluega a le Atua i totonu o Melepone nei. Ia, ua fiafia foi le agaga ua maua le avanoa, ia, a o avea foi ma TMI, ia, po o Talavou mo Iesu, ia, e tuu mai ai foi le tauau fesoasoani mo le tatou galuega, ia, i totonu o Ausetalia nei. Ia, pei o le taua lena ma le agaga faafetai. O fea se ola alafaga i Samoa? Ia, lau susuga Pastor, ia, ou te malaga mai le afioaga lea o Satapuala. Ia, faafetai tele lava Vena, faamanuia le Atua. Le susuga lea ia James, James, o fea se ola alafaga i Samoa? Ia, malo lava le saunoa lau susuga. Ia, ou te sau mai Solosolo. O le a se mea aoga se i maua le malaga mai i lenei Matagaluega o Victoria? Ia, malo lava. Ia, talitonu lava e muamua pea ona tatou sifi faatasi le viiga ma le faafetai i le Atua. Foi tatou feloai i lalo ifo i lenei malu. Ia, talitonu lava sa matou malaga mai. Ia, e le faaitiitia foi le e le galo foi le alofa o Ausetalia ia te i matou. Talitonu lava le faamoemoe muamua pea ona faafetai atu i le tatou Matagaluega e tusa ai foi mo le tau agalelei mo le tou alofa mai i le matou TMI. Talitonu la matou foi foi, ia, ma se fiafia foi ia te i matou o se fiafiaga foi lea te matou, se tala foi lea atu foi faamatala i Samoa. Ia, talitonu faasoifua mai manuia tatou faafetai. Ia, momoli atu le agaga faafetai o le susuga lena ia James, ia sa faapea ona outou faafofoga ai. Ma o le susuga lea ia Pastor Siatua o le matou Taitai Matagaluega. Pastor, o le a se taofi i le malaga lea le TMI, ma o le a le taua? Ia lau susuga Pastor mo le faafesili. O lea sa fai nei lava le pati, ia, o le taua foi mo le mafutaga ma le TMI, ia e le gata ua mafai ona matou iloa ai le latou gaoioi ma le latou commitment i le galuega, o latou ola tuuina atu, o se o ni TMI sili ona malolosi i le galuega. Faafetai lea foi i lenei malaga, susuga i le Pastor ia Feta, ia aemaise le team pei ona tuuina mai e faamaonia o matou loto le lo latou galulue ma le finafinau galulue ia i le galuega. Faamalo foi i le pikiina o le team. Ia e talitonu o se faamanuiaga lea e le gata mo lau susuga, ia e faapena le galuega i le lumanai. E talitonu e faaaogaina nisi o latou soifua e tusa o le galuega a le Atua pe a tusa i lana valaau i le lumanai. Tau ina ia alofa le Atua ia lana faamanuiaga mo latou le aufaigaluega TMI i le latou galuega. Ia, o le matou faamavaega lea ua i ai i le malae vaalele. Faamanuia le Atua i le malaga. Faafetai. Ia, na sa outou faafofoga i le susuga ia Pastor Malo Toipule Seatua, ia o le taitai o le Matagaluega. Ia, ou te iloa, ou te le iloa pe i ai se isi taimi e toe, ia, ae momoli atu le agaga faafetai. Oi, o le susuga i le taitai malaga, Johnny, o le susuga lea i le taitai malaga, o le susuga lea ia Johnny Salesa, ia, po o Sio, ia, o ia o le alo o le susuga i le faafeagaiga ia Pasi Ilalio. O le a tuu atu ia te ia po o le a sona saunoaga i lenei itula. Faafetai lava i lau susuga Pastor. Ou te iloa i le taimi lenei o lo o matou faatali i le matou vaa e faimalaga atu i Sini. Ia o le mea lea ua i ai ua matuai sola ia manatu ia ma lagona ona ua misia foi ia le autalavou nei Vitolia, le gata foi lea ia o le aufaigaluega paia. Ia ou te talitonu ia ana faapea e mafai ona matou nofo nei, ou te iloa ua matou nofo nei, ioe, e le toe, ua le toe fia foi tama i Savaii le mea lea ua i ai. Ia ae talitonu ia tatou toe feiloai atili, Pastor. Faafetai tele lava mo le avanoa. Ia, faafetai. Ou te iloa le susuga ia Johnny, ia, e taunuu loa i Samoa, ia, lea ua ioe mai le taitai Matagaluega ia, ia Fita Masepau, ia, e toe malaga mai ai i Paga ma le susuga ia Lagolago, ia, i totonu o Victoria. O le a tuu atu le avanoa lea i le susuga ia Vai, o le susuga i le aoao lea, ia, o le Ekalesia mai Samoa. Ia, Vai.